Kardom, neli Samson Teron lapen penang talks on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State. Penang 511 episode lo. Lasi penang studio pen akehai Sir J I Kathar, IAS retired lapen APHLC a president aphan puthot paponlo lapen alangli labangso studio along kevangpon apot alangliphan dengponlo. Kardom, sir. Kardom, kardom. Lasi penang nelitum kachethanponji ke lahenlo, point thom an bak doji. Lasi aphrangsi nelitum kachethanpon kangtung abang ke lahenlo. Parnisi Herjong, late Sabina Ingtipi mate karlitang Sangpi Sabina Ingtipi aputhak lapen nombor hini abang ke lahenlo, karlitang Namrata Ingtipi lapen nombor kethom abang ke karlitang Rosmita Hojai. Latum abang kethom aputhak si non chethanponji, kechengsi abang ke lapen kopi apotsi lapuson kacheplang ma, lapen specially ilitum tribal akhei atum alongsi lapuson pithijoi ti incident dokok ti. Lasi kopi apotsi dokok, ilitum akhei atum awareness kave apot ma, kachinine apot ma, mate kachere thekthe apot ma. Laso aputhak akehai Sir J I Kathar lake administration along ta alangli kedotanglo. Lasi kopine government agency atumsi lapuson keklem ma, mate komatne lapuson hidden agenda, kedipjoi agenda pen khei aso atum aphan lapuson kepavirji aphan lapuson do ma. Lasi non neli akehai Sir J I Kathar aphansi neli apor piponlo. Laso secret killing aputhak. Lapen labangso secret killing along ke lahenlo neli kejokdun kangtung. Deterrent theory pu do, IPC along, nonke BNS pulo, haladak monit atum aphan punishment kipi, labangso kepaklang abang ke heavy nangji, mate kokthat tame pinai la adai kedo atum abangphu atum aphan. Lasi laso aputhak nangliphansi neli non apor piponlo, sir. Neli kamatha, neli kachinidam ke lahelo. La non BJP sorkar ke RSS atumsi kasolai. Lapen Karbi Anglong, Dima Hasao, West Karbi Anglong, lapen tribal area anke Bongo Sena atum longle kacheraiji aphan bor-ipiklo. Lapen hala longle, ilitum alongle nangkacherai longthipji aphan RSS alongsi Bongo Sena atum kacherapdun. Lapen Bongo Sena atum abangke kachepeklang ke RSS pulo. Arlo pen ke kali, latum abangke det kacherai longji aphansi keklem. Seta athak kachepeklang ke latum Muslim pen Christian atum aphan kelang selet, kapivir nangji akam pusi alanglitum kachepeklang kangtung lapen chepeklang la. Ke RSS atum ke hala RSS atum a-instruction along ta, a-order along ta ketok do. Tribal atum arloso atum aphan ador kave saisi apot pu. Latum aphan prostitute pinchong nangji pu. A-ok pachejor nangji pu. Laso alam hadak ketok do. A-ok pachejor ra latum aphan ke pithilo tame. Pen tribal atum arloso aphan chot kalilo. Pinso atum aphan sita pithilo tame. Haladak lapen laso apot ke hala Manusmriti alongsi ketok do. Manusmriti along pulo la Shudra atum aphan, tribal schedule caste atum aphan ke la ke pithilo tame. Pithilo ta asap ta ning oi nangne pu hadak ketok do. Lapu apot masi non ke BJP sorkar si kachari apot, BJP atum RSS pensi keklem apot, RSS order pensi. Lasi ilitum a-Karbi arlosomar atum aphan a-ot kave anatthu Karbi chot kalilo, inglong arlosomar atum aphan, sarpimar atum aphan ta lo. Choninghet ta ilitum theklonglo. Inut arloso bang apenan ta do. Ha komatne pensi akahingno akam klembret lata ilitum video along choninghet ta theklonglo. Ajirding oi lang non chiklo jon throk ba aphrang lo lake. Lapen inut arloso aphan, Karbi arloso aphan lata Bongo Sena atum isi adhaba along lem baret lapu ta video paklang. Alanglitum kelem kangtung chot pu asonte video paklangji akam ave. Lapen hala kache-en kangtung chot pu asonte alanglitum video kapaklangji akam ave. Seta ka video kapaklangji ke itum Karbi akhei atum, jasemet Karbi akhei atum akaprek ta lo. Akaprek inglong aso atum ta lo. Nangtum ke thangta nang-ot nangdur ave, nangtum ke monit kali pu kipu kangtung, kapaklang kangtung. Lasi kapaklangji aphansi alanglitum klemlo. Lasi non Nomrota Ingtipi alangli Dhentaghat asor pulo. Nagaon si kam achoklemdun, alangliphan ta pithilotlo. Alangli arta ke ningkan 17 vet lang pusi pu. Nomrota Ingtipi lake non rui ni bak rui thom bak aphrang alam lo. Lapen non 13 arni, arnisi 13 ajo. Lake Sobina Ingtipi aphan, lata Ingtipi thakthak. Lata apenan do, apenan ta do, asomar ta do, asomar anta dothulo. Laphan ta rape amat pithilotlo. Hala Nomrota Ingtipi aphan ta rape amat pithilotlo. Son thakthaksi Rosmita Hojai pu, lake Dimasa a-okarjang arje ta mesen, thek ta thekser pusi pu, mesen arloso, a-ot adur ta mesen. Alangli ha Delhi porikha kepi damji damlo, bang RSS atum lo, nepchek lo. Amat ha Dehradun alongsi kithi arpum ke kelongdam. Delhi pen ha Dehradun papepondet. Dehradun pulote lake ha Uttarakhand anatthu lake. Uttarakhand a-capital lo lake. Ha Mussoorie adung, Mussoorie lele aku lo lake. Mussoorie kedam atovar. Hadaksi kelongdun. Dehradun itself, Dehradun amat ke ingsamjin kali, lake phang-ok sui hadak ke. Do, thoi ajolang. Hadaksi a-dead body kelongdamlo. Son thakthaksi dopiklo ilitum tribe atum ke kachechinidunde. Ha bang akhei ta sonsi dobomjilang. Lasi non ilitum kechiri nangji ke lahelo. Development pu aling kali. Komat atum alongsi itum development kedodunlo, lahelo alam kethe ke. Ilitum komat alonglo kachingvuidun. Ilitum kachingvuidun ke Aryan atum along. Arjo atum along, Arjo pusi pulo, Aryan atum along. Aryan atum ke lake Iran pensi kevang. Brahmin, Kshatriya, latum heihui lake aphusar atum ke Iran pensi kevang. Iran non alanglitum ke Muslim ke henopik pusi ningjever titi. Muslim aphan pivir nangji puloksi latum kaningje titi. Seta aphusar atum an ke Muslim saise latum abang ke. Lasi hala inut Irani puta inut arloso do ke di, minister, BJP a-minister, Smriti Irani. Actress ta actress lo, Irani pu do, Iran pensi kevang apot do. Lasi Irani pu, Asrani pu ta lo, laheihui ta, ha Iran pensi kevang saise lo, bamun atum anta. Sharma ta ma, Bhattacharjee ta ma, laheihui anta, Chakraborty ta ma, laheihui anta ha Iran pensi kevanglo, aphusar atum hala ke Muslim. Dak nangputhu ke itum aphan aphu nangphalanghoji aphan, nangpamanghuji aphan, Muslim aphan pevir nangji pu alam lo. Dak itum a-minister, chief minister ta la Muslim atum aphan pevir nangji pu alam si jasemet ningje titi. Muslim aphan pelang selet ra, halatum arum papedodunver nang pu aphansi keklem lake. Lasi laso halatum arum kapedodunverji aphansi, ilitum arloso atum aphanta, ingjir atum aphanta, korte atum aphanta, itum asomar atum aphanta kapithi lapen ban ke-en non Nagaon lapen Morigaon, Hojai, Golaghat, Sibsagar, Kamrup district anante, ar Karbi osomar, pinso arloso, ban kedo dopik hangjanglo, plain atum amonit, plain aso hala thoi aso amonit atum ahem pusi kitap alongsi ketok lake. La kitap along ta ketok jongjong kali, alanglitum ta research klem-et si hala ketok. Laso alam jo lasi lake itum development pu aling kalilo. Development nangklemlo mat atumlo dak kevangpo. Itum amonit atum kalidet. Itum aphan nangkelang un-e. Itum aphan nangkedongsitji ani kehang atum. Itum aphan monit pu ta nanghisap si nangkalakhak ke atum. La alanglitum si vangji. Lahelo development ta emethang jongsi development selam ason te mesen. Company le vang seta, company le bi seta, Sixth Schedule ateng pen ke council si company ta selam nangji. Bang a company van nangne le. Itum a company nangji le. Non ke bang a company si vang ke. Bang a company kevan alongsi bang akhei atum aphan vanlo. Lasi arnisi la Sobina Ingtipi aphan ta ke-rape pen kapithi atum ke komatne Chaudhary pu pini ni amen si Rana pu ta do, Chaudhary pu ta do, Abdul pu ta do ke ante. Lapu jo. Anke kerapdun abang ke lata ning oi alam therak meme, Stephen Hanse pu lata, Karbi amonit. Arong ke ha Sokihola pusi pula. Koson nong Sokihola pen le Longku along kedodam koklo ne, la te matha meme lo, lake tu pinu pusi kehang pusi pu. Halaso kapithi lo arloso aphan pinu pusi hangver. Cherap ta cherapik pusi latum angbong. Ai, kacherap latum angbong pu kali la, Terang hem latum monit atum aphan rapdun-o pu. La Sobina ke Terang hem si kele ke. Lake Terang hem asor, anke latum hala Stephen Hanse aphan ta langdun, inghondun-o pu. Seta halatum a-boss atum. Anke bang akhei saisi ke, Chaudhary tangho, Rana tangho, Manan tangho, pini ni saisi. Amatsi alangli ke, ketoi ting. 3000 longji pu apot tangho. 3000 longji pu apot. Anpen hala arloso a-ok kachejordunji abang ke, kachejordunji pulo he, halatum ateng ke. Seta lake kachejordun kali he, ke-rape he. Hala aphan ke 10000 piji pusi kipu. 10000 pipo, lapen lake ponvek amonit aphan ke 3000 pipo pu. La 3000 kelongji aphansi, la Stephen Hanse apinu aphan thu ak-ak det le. Akejut ke. Lapusi nangthan. Lasi ladak neli kelok atum lahelo sir. La kepathijoi. Pathijoi titi apotsi ilitum koson pensi laso pen kachere thekpo ilitum. Labang rat atum bang chini nangji laso alam bang. Eson chini nangji. Eson chini nangji. Number one lo na, monit atum ingnek ji mene. Lake thang ma besi ningje ret lo pule ji mene. Eson kachini nangji ke lahelo, monit ke akhei kopilo. Kopi akhei lo Karbi atum. Dimasa atum kopi akhei lo. Naga atum, Khasi atum, Garo atum, Boro atum, Rengma atum, Kuki atum, Hmar, Thado atum, kopi akhei lo, Meitei atum kopi akhei lo. Lasi chini nangji. Itum anke Mongolian akhei. Lahelo ning dopvek nangji. Itum Mongolian akhei. Mongolian saisi lo. Anke hala non development kevan, company kevan, L&T, Larsen and Turbo, Turbo pu bodi, Turbo pulo ne, Turbo pulo ne, Turbo pu rokom. Larsen and Turbo, L&T pu a company atum ke lake ha UP pen. UP pen Delhi pensi kevang halatum abang ke. Anke halatum ke Aryan atum. Aryan akhei. Aryan akhei ke Ramayan along ta paklanglo. Aryan atum ke hala inglong aso atum aphan ke Thero pusi kipu hala ke. Thero, Vanara pusi kipu, Thero, Bandor pu, Bali pusi kipu, Hugrit pusi kipu, Bali, Thero pusi hala, Thero arecho pusi kipu abang ke. Lasi ilitum aphan ta Thero, ba Thero monit ason kali pu nangketin. Laso ateng pensi halatum itum aphan nangketreat. Lasi ilitum abang chini nangji, je latum ke itum aphan monit kali pusi nangketin. Itum aphan ador kompik pusi nangketin. Yo laso abang itum Karbi atum inglong arat atum chinivek nangji. Laso alam abang. North Indian ason. Lake itum aphan ke ador kompik pusi lake Neli ke kaningje nang, kaningje chot alam le Manusmriti alongsi toklo. Lapen RSS atum a-direction alongsi, order alongsi toklo lake. Neli kaningje alam kalilo lake. Lasi laso alam ning dover nangji, chini peme nangji la. Anke chere thekpo anke itum. Lapen nangkelang rok kavedaji aphan ilitum jasemet kecharli nata paprang nangpo. Chikom pidun nangpo. Hala ke kalanglo. Ya. Lathe kalanglo, seta labang aparte, aphrang ke la education pu mati di. Laso education abang chini nanglang. Education pulote BA, MA ke pass chot le education kali. Education pu ke edusia pu aphansi pu lake. Itum lasi, itum aphan lasi ipu, lasi itum kachini nangji abang ke non aphrang abang ke. Je itum akhei kaprek ti. Halatum ke akaprek, itum ke akaprek. Halatum ke itum aphan monit pura nanglakha khei, jo laso alam abang ning do nangji. Itum arloso atum ta ador kompik pusi halatum kitit, jo. Laso alam Manusmriti along, chapter 8 along, verse 417, 13 along toklo. Je tribal atum ke, lake bamun atum ahompoti pusi pu, monit ta kali pu. Jo lason, laso alam abang ning do nangji. Nang BA pass amat, ne ta hala bamun pen jihomatlo pu chemathadun rong le chechokchelo lake. Bamun ke monit akhei ke lake. Lapen itum ta monit akhei ke, akhei kaprek ke. Laso alam itum chini peme nangji. Non NC Hills pen do korte, lasi one of our brother is from Dima Hasao. He requested us to speak in English, Hindi, Assamese, so that we people from Dima Hasao can also understand your talk show. Alangli pen kachiningri ke lahenlo, English tame, Assamese tame, lapen Hindi tame, amen pulo ne. Rituraj Disandau. Dima Hasao pen. Lake. Alangli tame English pen chok, Hindi pen chok, laso Disandau. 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 D A O Dau. Dau. Rituraj Disandau, আপোনাক নমস্কাৰ জনাইছোঁ। আমি কোৱা কথাটো তেনেকুৱা, কিয় এই কাৰ্বি মাইকী দুইজন already মাৰিলে, ডিমাচা এজনক মাৰিলে, কি আছিলে ডিমাচা নাম? ৰশ্মিতা হোজাই। ৰশ্মিতা হোজাই মাৰিলে। তাক দিল্লীহে, ভাল ছোৱালী তেওঁ, ভাল ছোৱালী, পৰীক্ষা দিবলৈহে গৈছে দিল্লীলৈ, কিন্তু তাক লৈ আনি পেলাই সেই দেহৰাদুনত মাৰি পেলালে। কিয়? কোনে কৰিছে এইবোৰ? কথাটো হৈছে ইয়াত আকৌ চবিনা হানচেপি, এইটো লংকু, এইটো 13 তাৰিখতে। চবিনা ইংতিপি। চবিনা ইংতিপি। আৰু নম্ৰতা ইংতিপি, এইটোতো এই 2 সপ্তাহ আগতে চচেং ধেন্তা দকমকা ওচৰৰ ছোৱালী, তেওঁ চাকৰি, সৰু চাকৰি নগাঁৱত কৰিবলৈ গৈছিল, তাকো ৰেপ কৰি পেলাই মাৰ্ডাৰ কৰিলে। ডিফলু বোলে এটা ঠাইত, ডেড বডিটো ডিফলুতে পাইছে। এইটো ডিফলুটো নগাঁও টাউনৰ ওচৰত। কিয় এইটো কৰিছে? আমি কৈছো যে ডেভেলপমেণ্টটো কৰিব লাগে, ডেভেলপমেণ্টটো কৰিব লাগে হয়, কিন্তু প্ৰাইভেট কোম্পানী নানিলে ডেভেলপমেণ্ট কৰিব নোৱাৰে বুলি কথাটো নহয়। আমি ছিক্স শ্বিডিউলত আছো, ছিক্স শ্বিডিউল আমাক পাৱাৰ দিছে গোটেইখিনি, 30টা ডিপাৰ্টমেণ্ট আমাক দিছে। এই 30টা ডিপাৰ্টমেণ্ট যদি ভালকে চলালে ডেভেলপমেণ্ট নহ'ব নেকি? এই 30টা ডিপাৰ্টমেণ্ট চলাই পেলাই আমাক ডেভেলপমেণ্ট কৰিবলৈহে আমাক শক্তি দিছে, কনষ্টিটিউচনেল পাৱাৰ দিছে। আৰু যদি আমি কোম্পানী কৰিলেহে ডেভেলপমেণ্ট হ'ব বুলি যদি ভাবে, ভাবক, ঠিক আছে, আমাৰ কাউন্সিলে কোম্পানী বনাব পাৰে, কিয় নোৱাৰিব? কিয় দিল্লী কোম্পানীয়ে L&T কিয় আনিব লাগে? কিয় বেলেগ আদানী, কিয় আম্বানী কিয় আনিব লাগে? আমাৰ মানুহে কৰিব লাগে। আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউলত লিখা আছে, নিজেই, অটো বুলিতো নিজে বুলি, নিজেই কৰিব লাগে। অট'নমাছ কাউন্সিল, নিজে কৰিব পৰা এটা কাউন্সিল বুলি কৈছে। Aru Sixth Schedule to mini constitution. Constitution mane desh bonwa ain, law. Aru mini constitution mane mini desh bonaboloi eta law. Heikarone ami nije koribo paru. Eitu jodi development namot jodi non tribal hokolor company jodi ani thaku ami, amar ei rape, murder eitu hoi thakiboi. Kiyo hobo? Kiyo nohobo ba kiyo hobo? Hoi, ami kobo paru, RSS hokolor instructionot tat likha ase, tribal women hokolok rape koribo lage, prostitute bonabo lage, mari pelabo lage buli tat likha ase. Aru RSS kiyo eitu koise? Manusmritit tat likha ase eitu. Manusmriti chapter 8, 8 odhyay, 413 pora 15, 14, 17 লৈকে পঢ়িব, তাত দেখিব যে এই ট্ৰাইবেল বিলাক, শূদ্ৰা বিলাক, তেওঁলোকে নিজৰ প্ৰপাৰ্টি নাই, তেওঁলোকে নিজৰ বুলি একো নাই, তেওঁলোকে বামুণসকলৰ, ক্ষত্ৰিয়সকলৰ প্ৰপাৰ্টি বুলি তাত লিখিছে। সেইকাৰণে এই কোম্পানী যেতিয়া আহিব, তাত বামুণ ক্ষত্ৰিয়সকলেহে আহিব তাত। সেইকাৰণে এই ৰেপ আৰু মাৰ্ডাৰটো থাকিবই। সেইকাৰণে আমি কৈছো যে এইবিলাক কোম্পানী আনিব নালাগে, আমাৰ কোম্পানী আনিব নালাগে বুলি কৈছো। কিয় এই লংকু থকা মানুহবিলাকে এই কোম্পানী আহিবলৈ কিয় দিলে? কম্পেনচেশ্যন পাবলৈহে তেওঁলোকে কয়। কম্পেনচেশ্যন টকাৰে নিজৰ মাইকীসকলক বিক্ৰী কৰা এইটো ঠিক হোৱা নাই। এতিয়া ইচ্ছামতে বিক্ৰী কৰা নহয়, কিন্তু তেওঁলোকে বিক্ৰী কৰা নিচিনা হৈ গ'ল এতিয়া। বিক্ৰী কিনিব পাৰে বুলি তেওঁলোকে ভাবিলে, সেইকাৰণে কিনিবলৈ আৰম্ভ কৰিছিল 10,000 টকা বোলে। আৰু যিজনে পিম্প, PIMP, pimp, পিম্পজনক 3,000 দিব বুলি প্ৰমিছ কৰিছিলে। সেইটো কি কিনা নহয় নেকি? এই যিজনে ভিক্টিম, তেওঁতো ইচ্ছামতে যোৱা নাই, তাক কিডনেপ কৰি পেলাই ৰেপ কৰি মাৰ্ডাৰ কৰিছিল। সেইকাৰণে আমি কণ্ডেম কৰিছো আৰু এইটো আমি জানিব লাগিব, যদি আম্বানী, আদানী, গীতাঞ্জলি, গডৰেজ এইবিলাক কোম্পানী যদি আনি থাকি, যদি ইয়াত বহাবলৈ দিয়ে, তেতিয়াহ'লে এইবিলাক অন্য মানুহ, এৰিয়ান মানুহ আমাক, মংগোলিয়ান মানুহসকলকতো আমাক মানুহ, আমাৰ, কি কয়, খুব সস্তা বুলিহে ভাবে তেওঁলোকে। সেইকাৰণে আমাক বেয়াকৈ ট্ৰিটমেণ্টটো কৰি থাকিবই। সেইটো। সেইকাৰণে এই মনতটো আমাৰ এই কথাটো মনত সকলোৱে আমাৰ কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও বা ট্ৰাইবেল এৰিয়াত থকাসকলে সকলোৱে এই কথাটো জানিব লাগে। Akero ke parpiklo sir, kethan pon thek apot, alangli tame English pen tame, Hindi pen tame pu lasi jokpon jai nangpo lasi, alangli tame chini ponlo pusi ningje ponlo lasi. Next itum damthu pilo nang, non latest alam lo, Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Tuliram Ronghang pen statement kipi pon lapusonsi pi ponlo. Je Karbi Anglong ke ilitum Sixth Schedule labangso aron pensi charilo, labangso aron along ke keche atum, kebe atum aphan abangke la thoi aso atum aphan abangke longle patta pi un-e. Latum aphan ke voting rights anta pilongle pu. Ajir dingklui pen kachesong, lapen non APHLC pen sitame chesong pon bomlo. Sitame alangli statement along ke lahenlo, recently statement along ke, la alangli kipu aphuthak ke lahenlo, je kebe keche akhei atum aphan anta longle patta pila pu pusi alangli than pon. Lasi laso amonit ahut pen ke kaningje konane thengpor ti, lapen ahut pen ke konane pachong-er ti laso amonit. Kachenam ma, mate kachinine pon ma, mate laphan kapaningje pinlong. Laso aphuthak nangli pilo pu sir. Neli kachini ateng ke, ilitum Tuliram Ronghang akehai ke political ajakong alangli along thangta ave. Alangli durbol pik. Alangliphan, alangli corruption keklem pen ajok, alangliphan law pen ari kok het si do. Lapen alangli arleng kethe anghoi along kangni kangtung ver. Thithe tik ingniji pusi mathalo mene. Lasi kangni kangtung ver apot halabangso pensi halaso ari si Bongo Sena lapen RSS atum alangliphan kokhet si, alangliphan Bongo Sena lapen Bihar Sena, Bongo Sena, Bihar Sena, RSS atum aning kehang aling si alangli klemlo lapen ningjelo. Lahelo. Lasi lake alangli ke aning kehang pu ke avelo, aning kehang ke Bongo Sena, Bihar Sena, RSS atum aning kehang helo, alangli ning kehang lapu yo. Lasi alangli lasi ningjelo, politics kethek pusi ajahak atum mathalo, politics thekserlo. Lapen ajok, hala keche atum a-vote long-opo, non MLA election pusi mathalo. Seta vote abang longpo, ningkan throksi kep lo son eklem. Itum Karbi a-leader atum. Ningkan throksi kep lo. 1952 pen, pharo kre sirkep ra phokep ra hini aningkan a-election pen klemverlo sonsi. Kangtang ma kangduklo. Thekdam lorlor. 1951 aningkan Karbi atum bang pharo angbong pen bang throknerkep ra nerkep do Karbi atum. Bang pharo angbong, bang pharo amuluk angbong. Karbi atum det bang throknerkep ra nerkep do. Seta hala itum a-leader atum, ilitum a-political party, pu anajir keding ke Congress atumlo. Alanglitum kadurbol pen ajok kachinine politics ke, election lapen politics ke, edet kacheraiji aphansi bebohar nangji pu chininedet amat. Cholong an tame, politics pen election ke kechoji aphan pu matharong amat. Alanglitum election abang kehaibomlo. Kehaibom pen ajok keche atum aphan pevangbomlo. Vote longji mene pu alanglitum a-vote pensi haiji pulo. Lasi Uttar Borbil along ta keche atum aphan pedothiplo. Hala Langpher along, irrigation alongle along ta keche atum aphan pedothiplo. Ha Kheroni along ta keche atum aphan pedothiplo. Bokajan ta keche atum aphan pedothiplo. Bokolia ta keche atum aphan pedothiplo. Dokmoka ta keche atum aphan pedothiplo. Sonsi pedot, Howraghat anta keche atum aphan pedothiplo. Non Diphu railway line bethe anta keche atum aphan pedothiplo. Anke non itum a-CEM alangli jakong thangta ave. Alangliphan bebohar si, ensi, Bongo Sena, Bihar Sena atum. Longle itum Karbi lapen inglong arat alongle nangkithi doji aphansi, ilitum a-CEM aphansi, angho pen, itum a-CEM angho si bebohar detlo alanglitum. Lapen ilitum a-CEM ade angho pensi alanglitum hala keche atum aphan longle patta piji pu thoronglo. Lake ning oi alam, phere meme alam, ning duk alam. Lake ilitum election ahut mathakrang nangnelo. Lake laso election alam kachinine pen apot, politics ke kopi aphanlo ma pu kachinine pen apot si itum adet non viranglo. Lake itum mathat peme nang. To sir, akero pipar piklo, lasi laso aphuthak pini CEM statement kipi aphuthak ke lahenlo, non langdamlo pulo tangte council along ke alangli akehoilo, CEM pulo tangte lo apot sitame jakong aphuthak ke asap ta chehar jak longle. Ongdung atum ke ingtangpik pusi mathapo, CEM ke thekpik pusi mathapo, seta CEM aphan ka-control abang ke keche labang itum chini peme nang. Lahenlo. Lake majuk ta kalilo, Assam a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma si labang ke ka-control si. INP, na, la, ante kalila. Assam a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma aphan ta RSS pen Bongo Sena si a-control lo. Control. Labang ta. Lasi alangliphan Barak Valley kaningje dokpik ante. Lasi itum chini nang, lasi jakong kelong atum sitame National Party along dunbomlote thangta jakong ave pu abang ke klangdaklo. Lasi akero pipar piklo sir. Lasi non kethom a-point abang damthu nang, non lake jasemet tarik 20 abaha aphanlo. La tarik 20 mati labangso chiklo lake 20 lo August lake mega rally APHLC pensi pathik ponlo, hot ponlo, lapen labangso arni abang ke ongdung atum nangchetong nai pusi rat atum, penang atum ke kachethan tame arju ponlo. Lasi laso aphuthak nangli APHLC aphan ning kachingsam arat atum do-an aphan tame nangli kopi alamthe kethan pensi latum aphan isi message pu nangkokpo. Arat aphan, Karbi Anglong arat lapen NC Hills atum aphan kethan kangtung. Lasi pini permission kelongpo, lapen SP lapen DC atum tame chekroidunlo, laso aphuthak ke. Lasi 20 arni abangke biponvekpo, field abangke lahenlo, Taralangso agate la Sarada field pu alongsi pithekponlo. Lasi laso aphuthak nangli thihek pen Karbi Anglong arat lapen tribal atum aphan labangso abirta nangli pangtang. Karbi Anglong, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong lapen Dima Hasao kedo atum aphan anta, lapen hala thoi kedo a-Karbi atum aphan anta choningrilo, alanglitum anta nangdun nangji. Nangdun un atum anke nangdun nangpo, non ingkoi arni penapdiklo. Penapdik nelitum dak Sorada field pen, Diphu lake Sorada field pule hala Birla pu pu adung. Hala daksi chingrumpo, la tovar kengkeng nelitum ning kangsamjin pen, thang chechok chetheng avepin, bang aphan ingtontepin pen itum vangpo, jo aphanta akaheno pupepin pen vangpo, lapen dak DC aphan lo nangpipo, netum do lo nangkokpo, government, India government aphan lo pele nangkokpo, pele-olo, aphrang anta pele-olo, do-olo hadak itum lo anta do-olo, APHLC alo ke buihuplo hadaksi. Kita ako non pele thupo, ka-remind thu, je autonomous state Article 244A ateng pen itum aphan nangpiserak nangji, number one. Number two abangke lake Sixth Schedule paragraph 2 subparagraph 7 ateng pen council election kedo aphan lapen voter list kaselam, council voter list kaselam aphan aron selamvek nangji, lake High Court ta keputang order do, High Court order ta do. PIL pen. PIL order pen, number 9, 2017. Hala PIL number. Halaso ateng pen aron selam peme nangji pu laso alam netum council atum non anta selamledetlo. Non High Court ke ningkan isi angbong, aphrang ni chiklo throk pulo, aphi ningkan isi angbong petangdet nangji pulo, seta non ningkan throksi ta damthu-etlo, non anta selamledet. Lasi netum ako puthuji, je laso aron selamvek nangji. Kijui alam kali lake. Batai isi hini ningje mate nedet akam kali lake. Itum APHLC atum ke lake tenenelo. Lapen lalo. Lapen eson abangke PGR, VGR along le-an eviction klem serak nangji. Lake netum aphrang pen ta pubomlo. Ako netum ke power le nangkelelo pulote, power kelonglo pulote lake PGR, VGR along le pen ke lake keche atum aphan anke eviction po, lake theklong alam. Lapen la anchot ta kali, railway line along, railway line kengkeng along encroachers dopik, lake Bongo Sena atumsi jasemet ke-ong, Bihar Sena, Bongo Sena atum, latum aron re pen longle kecherai dopik, alanglitum aphan eviction nangji, labangke netum pu matha pemelo. Lapen hala lo selam nangji pulote, lake keche atum aphan ke voter list pen amen ingthanpo. Lapen ke longle apatta pen amen ingthanpo. Lake netum APHLC atum keklemji akam lo labangke. Keche atum aphan. Keche pulote lake netum akhei kaprek atum. Seta lake Khilonjia Ohomia atum aphan le pudam kali. Lapen Adivasi atum aphan le pudam kali. Khilonjia Ohomia lapen Adivasi atum ke lake daksi dobompo, la alanglitum aphrang pen ta kedo atumlo. Hala 1951 aningkan bang pharo angbong pen bangphli kedo ke hala ke Khilonjia Ohomia atumlo. Halatum abangke lake, halatum asomar do-olo non, halatum anke lake dolongpo, latum dikdar detlo. Laso alam itum padikdar det pusi, netum pasiksak se pusi netum lake matha akam ta klempo. Lapen ke corporate atum, corporate mane Ambani, Adani, aru kopipilo ne ho dolang ho, Ambani, Adani lapen ke Patanjali pu atum, lapen Godrej pu atum, latum heihui aphan longle kipi ke lake netum ke ingthanvekpo lake. Longle kipi chekroidunde, lapen isi hala Sainik School thang bebe nangkebithap hala ta netum chekroidunde, lapen Eklavya pu a-school kebi non hadong hap bethe ta ahem kekim tirsoso kali, hostel kekim ketirsoso kali, hadaksi Karbi osomar atum aphan hadaksi lo paporheji pu. Matha damtha netum la kroikre, kopi pusi kroikre. Eklavya ke Lake Ramayan along do. Ekalavya. Lake tribal amonit lo. Aphrang halatum tribal. Itum dak kali. Ha Bihar anatthu. Ha UP anatthu. Hala Bamun Khotriya atum Iran pen vanglo. Halaso ahut nang-attack lo. India nang-attack lo. Athema Bamun Khotriya atum ke India amonit kali. Aphrang ahut ke nonsi India amonit cheplangdetlo nonke. Aphrang ahut India amonit kali latum, Iran pensi kevang. Persia pen kevang. Persia pulote Iran lo. Haladak pensi vang. Kevang ahut ron nangchedanlo. Halabangso a-tribal atum, inut abang Ekalavya pu abang, thai ap thekpik. Arjun pen chedanji pulo, Arjun ke pherepiklo, remdet pu la. Ron kechedan, thai pen kechedan lote keremlo la. Pu amat kopilo matha. Arjun abang, ha Brahma alongsi kedam. Brahma ke latum aphusar lo, Arjun atum aphusar lo. Amat Brahma along dam amat, Brahma abang botjat jolo, abang amethang akhei aphan cherapdunlo, Brahma abang ke. Amethang akhei mane Arjun atum aphan cherapdunlo, amat ke Ekalavya aphan pulo nang jongsi thai ke-ap nelong nangcharlidunji pu tangte, nangri chimunpo chethanpet non ra, nangri chimunpo chethanpet ra, dan nephan nangpidet non pu. Master lo neke, master aphan dan chipi non pu jel pu. Anke labangso a Ekalavya pu an akilu, alangli methang ari lapu abang lo, arvi abang lo, chethanpet amat dan chipidet, la Brahma aphan. Anke la chethanpet lo ding, thai ot thekthedet lo anke. Amat Arjun men thai ke-ap chedanji pulo ke la remdetlo. Ante, Ekalavya pu an akilu amonit, pirthe athak kilunei abang lo. Kilunei amonit amen pensi school bilo non. Ekalavya school pu. Bang pirthe athak ke, pirthe ko ninghok ta ketheknei, kerenei, kemenei atum amonit amen pensi school kebi titi. Non Karbi Anglong ke Ekalavya kilunei amonit amen pensi school kebi. Lasi hadaksi itum Karbi osomar atum aphan kapaporheji pu. Lasi nelitum lake chekroidunde. Karbi atum enita mikir okora pu pu-etlo. Ako kapilu thu muchot ya akam si keklem. Anke non ke kapilu longji aphan hadak dor, fees ta ong-epikpik. Fees kehang ta kongpikpik. Amat keduk atum hadaksi papidun varetlo. Lasi labang ke nelitum ke chekroidunde. To sir, ladak isi alamthe nangkarjudun-edetpo. Labangso Ekalavya pu, labangso atomo pen, atomo pu nangnanglo he jo. Bai ilitum aphurkimo pen kitum kecharli damnei Karbi atum aphan kopi a-lesson lo lapen kachephodam. Non Ekalavya ke thai apthek lo. Setame hala keche atum aphan piludetlo, ari pachethanpetlo. Non Karbi Anglong Autonomous Council lake aron kapinchong ajakong dolo. Seta aron kapinchong ajakong dodet aphi tame aron nangpachevarbom thotsi theklo. Lasi so aphuthak nangli pilo. Itum aphan ke law ateng, constitution ateng pen non lapulo ho. Itum council atum ke non ajakong the-olo. Itum a-council hala Sixth Schedule ajakong the-o, en peme lote. Hala Sixth Schedule along pulo, hala law selam nangji, council kapinchong anta, voter list kapinchong anta, itumsi pinchong nangji. Itum inglong aso atumsi pinchong nangji, bang atum kapinchong apot endun nangne. Bang amen anta than-et tame pu ajakong itum dolo. Amat halabangso ajakong abang itum non chethanpet. La UPDS atum ta suhi damlo, UPDS atum MoS kasuhi dam ahut, halabangso ahut, la para 2 sub paragraph 7 ke nangne pudunkok, amat hala panchayat aron pen, panchayat aron pen le election papedun non pu chipudun ke. Anke hala ka achimun kachethanlo lake. Lahelo. Lahelo achimun kachethanlo. Athai ke-apji apot ya ap thekthedetlo. Athema la aron abang ke chipidun thudetlo ke jo. Dan chipidun thudetlo la MoS kachetok ahut. Lapen non aphi hala ke PLT ahut ta ako la chetokdun thu. Lapu jo lasi itum a-law nangpipo, anke chethanpet lote, Ekalavya le ari chimun kachethandunpet asonlo. Chorolo sir, lasi labangso phurkimo pen itum kacharli damnei lahenlo. Ilitum aphan athak kemesen pupo, arlo abangke pen hadak law along ta do, isi a-maxim, colorable legislation pu hadak ketok do. Athak ke lapu kopine ason hipruipo seta arlo abangke itum aphan akeheno bina kati. Akeban ahormu pu hipruipo, arlo abangke ilitum aphan lasonsi nangpalutdet hedi. Lasi non ilitum Karbi atum tame modern law pu nangkokpo sir di. Ilitum labang itum iphu atar lok matha pame pame pensi ilitum la aron kecharli aphan ma itum bor-ipo nangji. Aron pensi itum kerenglo, aron pensi non kachedanlo, ave prekpiklo, lasi aron pen pete itum ajat ta ave, lasi itum aron kecharli pon abang kenangsot pusi neli kadokave Karbi Anglong arat lapen dak Dima Hasao lapen Biswanath pen tame nangkelangdun do lapen comment ta nangpidun. Alangli ladak isi sir aphan tame comment pipon do. Sir, nangli Biswanath district along DC kedo ahut neli pi sir aphan ta nangli si akejoi pen poreng avarsai kipi kanglo. Thank you sir pusi akehai Borsing Senar. Alangli pen tame ladak comment along, comment box along nangpidun. Lasi alangliphan nangli kopine kipuji, nangli ahin pen kopine kipuji alamthe do ma? Alangli ape sir aphan si nangli voreng kipi tekang, nangli haladak DC mate Deputy Commissioner kibom ahut alamthe si alangli pen tame comment box along nangchinipo. Mesen alam lo, alangliphan choro lo, Senar sangho aphan. Athema son ekerap abang aphan kachoro ke lake kenangve, lapen alangli neli thang kalidet abang seta nangkachoro thek apot alangliphan neli ta choro thulo. Halabangso neli DC le do kali, neli project director, DRDA. Halaso DRDA project director ke ajakong thepik halaso. Lapen halaso neli ADC akam ta klemdun tema. Amatsi nelitum aphan ajakong nangpidetlo, appointment kipiji aphan, kangvaiji aphan, amat neli Karbi atum aphan ingvai ruiruidet bang 55 lo ne pilo ne, batai isivet. Amat batai isivet pi ruirui ta amen ta neli chinine, bisar alam non alangli Senar sangho pulo, neli alangliphan ke ne ning ave. Neli athema akur si la langchot titi neli. Karbi Lobo pulote akam pidet titi lasonsi kebi, laso. Arlosomar aphan ta neli pi, lapen pinsomar atum aphan ta pi tekang. Lapen la batai isi chot kali aphi ta pithulang, lapen la aphrang ta neli pi tekang do hadak abang. Neli amonit atum aphan chinine. Inut banghini aphan ke chiniji mene, neli ning avelo seta akam abang ke pi tekanglo ulo neli. To, kero report peklo, alangli. Arnam Senar rapdunlo la, neli pu kalilo. Kalang. Lasi alangliphan ta chorolo, Borsing Senar sangho aphan tame, alangli isi witness pu nangkokpo, pini lake isi hakhi piponlo, rat athengno tame, lasi lapuson nangli pen tame comment box along lapuson dak nangpidun apot, nangliphan tame dengponlo. Mane itum tame ning arongponlo. Lasi non pijuji aphrang isi alamthe enposi itum pijudetpo. Lake pini ex APHLC a-leaders lo, akhai Rajen Timung, alangli press conference along kaningje alamthe aputhak. Ladak kethe chini kaningje ponlo je APHLC atum si keteng kopine lapuson kether kehapji do pu alamthe alangli press conference along kaningje. Lasi lapuson APHLC aphan nangkekoi pon lason dokok. Lason nangnanglo, lasi laso aputhak nangli kopisi puthot Karbi Anglong arat aphan nangli than ponji sir, laso aputhak. Alangli APHLC pen damjuilo, party akimi cheselamlo. La apotsi ilitum alangliphan expel nangkoklo. Amethang si party akimi cheselam, la expel pe ako si party akimi cheselam. Alangli lake itum nangthan dak la he. 18, July 18, Jakhong 18 ajo, bai sirkep ra achitim malom apor ta laso alam nephan amethang vangsi nangchethanlo. Lene party akimi cheselamlo. Lapen ke Tuliram Ronghang pen nangchingvailo. Lapen ke neliphan abang ke APHLC pen a-president pen pisun nangji pu alam ta ne klemlo puta amethang nangchethandetlo. Anke alangli party akimi cheselam tangdet aphi ke ilitum akaprek APHLC along nangdodundelo ke lake. Nangdodun tu sita nangdodundelo ke lake. Lasi ne a party hini along dodun thekthedetji ma kimonit atum ke di. Lasi nangdodundelo lake. Lasi alangliphan netum officially expel nangkoklo. Latum ke. Lapen non alangli pulo je itum APHLC atum bang krepho bak do monit atum alangliphan tengkhengji pulo he, attack-ji pulo. Lake neli kachingki ateng ke APHLC atum jok ta lake chomathathe ason ke. Chingvai ta chingvaive. Attack nangji pu chingvai ta chingvaive. Lapen matha ta mathathe. Athema ka-attack nangji akam ta ave. Kamatha nangji akam ta ave. Lake alangliphan ka-attack nangji, alangliphan kapisung nangji. Labang ke konat ne keton nangji ta ho henten pu abang ke lake ahem ka-attack nangji lake, lake APHLC atum inut ta chomathathe lake. Athema APHLC ke aphrang pen ta non-violent pulo. Kachechok kachetheng akarbar ke asap ta klem nangne pulo. Lasi aphrang ta inut banghini atum ilitum along pen damlo ke di. General Secretary lapen komatne ta damlo. Itum thangta pupe. Alanglitum democratic country lake, ilitum ke democracy. Aning kehang aling monit atum klempo lake. Nangdodun ingtungte te bang nangdodundedetpo. Latum ke itum do nangji pura itum pu varet ta un-e. Lapen nangdodunde te nangthengji pu lake pume ta kali lake. Laso akam ke lake nangne pu ke netum ke chinilorlo. Non nelitum kamatha nangkok abang ke lahelo. APHLC atum ke lake jongsi ta alangliphan attack telo. Alangli amen anong kechepetheji aphan, alangli jirpo atum aphan pu amat alangliphan pa-attack det amat, APHLC atum pu nangkoilokji mene labang helo kamatha kesung ke. Lasi lason ke jok sita nangkoi kedet nangji APHLC atum ke lake attack-ji te alangli jirpo atum si attack-ji alangliphan. Lake isi a-drama lo keklemji alangli. Drama si keklemji pu arokom lo labang ke. Monit atum along peklangpo ne ante jo, sungpiklo pu. Hala kapangjinso ta kapangjinsoji pu lahe. Lason mene labang ke. Son vijai titi ilitum political amonit atum. Nelitum APHLC atum ta ajahak atum kivi kangtung atum do seta, netum papivi longledetlo. Lapen son ke vi nangne pulo. Jok ta klem nangne son ke. Thangbak ave jail kachethap damthap, thang ave kachechok tang bang nangkechok tang ho pu chekrong amat, areng kachepeso kaive monit angno, reporter atum angno kang-em pu pini ne laheihui ke lake. Amethang anong kachepetheji aphan chot lake. Nelitum APHLC atum aphan nangpero pon nangne lake. Akero pi parpiklo sir, klardak alam nangli puthot rat nang pachini pon thu thek apot, athema rat atum kemanghu hidetji aphansi non apor nangli pen tame klarsap alam than pon apot nangliphan akero pi parpiklo. Lasi pining ave talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State 511 episode along nangkelangdun akorte lapen ingjir atum aphan an tame chorolo, lapen ison nanglitum aphan puthot kachiningri kangtung abang ke lahenlo, nanglitum pini nangkelangdun akorte lapen ingjir atum an tame share pon-ik tha, share ponlo pulo tangte ilitum a-knowledge mate ilitum kethek asonsi bang aphan kebak. Ilitum angbong, pharo isi angbong pen itum phokep phokep koson athaksi itum che-share ponbom, cheron ponbom, chebak ponbomlo pulo tangte itum thek ponbompo, thek ponbomlo pulo tangte itum athak arlu ponbompo, arlu ponbomlo pulo tangte ilitum akemang tame chun ponvekpo. Lasi neli ahin pen tame choningri pon parpiklo, kevangji penapdiklo, 20 arni abangke ongdung Karbi Anglong arat, East West Karbi Anglong, Dima Hasao lapen Plain District atum aphan an tame welcome ponlo, labangso rally along nangchetongdunpetji aphan. Lasi kadokave pining ave nangkelangdun akorte ingjir atum aphan an tame, lapu-an si nelitum a-talk show abang episode pon koklo, nangkelangdun atum an tame chorolo, kadokave aphan tame ajo keme, kardom. Kardom.